ព្រះធម្មរតនៈព្រះសង្ឃរតនៈដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាសូមនមស្ការចំពោះសម្តេចព្រះសង្ឃរាជទាំងពីគណៈសម្តេចព្រះសង្ឃរាជនិយមព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ឋានានុក្រមដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងចម្រើនពរសម្តេចអាយតំឧកញ៉ាលោកជំទាវលោកលោកស្រីប្រិយមិត្តជិតឆ្ងាយទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេស ជាពិសេសចម្រើនពរដល់ម្ចាស់ដើមទៀនប្រធានដើមបុណ្យដោយនៅក្នុងវេលាឱកាសនេះម្ចាស់បុណ្យបានធ្វើបុណ្យបច្ច័យបួនចម្រើនជូនជូនចំពោះឧបាសកឌីម៉ារេឧបាសិកាបុកម៉ែងម៉ែងនេះមូរដល់ស្អែម៉ែងហូម៉ែងនេះ ឯងមកងងបាទបងអើយដាក់ជួយល្អយើងនេះអឺឯងក៏អងឯងក៏អងឯងក៏អងអ្នកផ្ដាំបិណ្ឌមានលោកស្រីឈឹមសុខានិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រលោកសុកសរិននៅកំឡោះព្រមទាំងបុត្រឯងពូនេះនៅកំឡោះឲ្យមានកូនពូនេះវិញឯងលោកស្រីឈឹមស៊ីណាតព្រមទាំងបុត្រនៅកំឡោះ Nam cái giấc mơ một đi Đâu Nam ba đó Ôi đâu lấy đi Ôi nó có mong ghế đấy nè Hai mong cái mục của đồ đạch lơ thì vẫn nó mục Ê Chị chào được mong hết đấy Ê lúc xây châm mong Nâng xoa mây prôm chân bót Ai ở đâm châm hoa lá Nâng lô chân tiêu Nguồn xì lái prôm chân bót Nâng nhô mẹ đọc เนี่ยโรยบรางโปอันนี้ตัดดังไอ้ดอมลีนอยู่ผมตัดเลยเกยอ่ะไอ้นั่นโยยมเดียวนั่นน่ะอ๋อตัดเมาอ่ะไอ้ลูกใส่ชมศพมาลีนั่งสวามัยพรมจังบดลูกใส่ชมแหลกแหนแหลกแหนนั่นเป็นสัย นั่งสวามัยพรมจังบดลูกดีสมอนนั่งเพรียพรมจังบดลูกดีสกอ้างนั่งเพรียพรมจังบดลูกใส่รักริ้นเราก็มองพรมจังบดลูกดีสกอ้ํานั่งเพรียพรมจังบดเนี่ยใส่ดีสกเองนั่งสวามัยพรมจังบด พิธีบุญนี้คือในเกี่ยหะทานเนี่ยใส่ดีมาบารัน สถานภูมิโอดังสังกัดเจ้าช้างคันโพสันเจริญตินีพนมเปญสมัยนโมตุนีได้เคยบนเนี่ยเป็นยังไงชราเจ้าเนี่ยโยมได้เลยแต่เมียนวันไอ้ไอ้เมื่อตะบนเนี่ยเป็นสองสายกันเกี่ยมหาเมาได้เรื่องรู้แล้วนั่นไง ไอ้ตัวเต็กคลาสนั่งลืมตัวลองจันทาเต้านั่งเกี่ยมหาก็เต้าได้เลยอยู่
ឥឡូវបានជួបមុខតលឹងបានស្ដាប់ទាំងសំឡេងតលទៀតឯអាត្មាថ្ងៃនេះនឹងគឺ ແລະឡើងបានមកជួបអូបានខលហ្វេសប៊ុកអីមួយញោមនោះទៀតញោមនឹងឆាតមកអាត្មារាល់ថ្ងៃហ្នឹងມັນដាក់ចិត្តប៉ះឲ្យគាត់ស្ដាប់ទៅអញ្ចឹងឲ្យសំមុខគាត់ណាថ្ងៃនេះបុណ្យចម្រើនជួនញោមណាចៃពួនជួនចំពោះលោកកពុកអ្នកម្ដាយណាអ្នកម្ដាយនៅណាមិញមែនទេចុះជួនថ្ងៃគេយល់ ដៃមីចៃបួនហ្នឹងហើយឌីម៉ារេតអពុកមេញបាសកាពុកមេញបាសកាពុកមួយបាសកាបាល់ម៉ាក់ហ្នឹងហើយតែនៅរស់ទាំងអស់អត់មានទៅណាទេណានៅរស់ទាំងអស់ហើយបញ្ជូនច្រើនច្រើនហើយបានកូនចៅទាំងអស់គ្នាជុំគ្នាធ្វើបុណ្យជូនចំពោះ ម្ដាយមីងអញ្ចឹងណាម្ដាយមីងដែលគាត់នៅមានជីវិតរស់នៅសពថ្ងៃនិយាយទៅកូនចៅទាំងឡាយដែលចេះធ្វើបុណ្យចេះដឹងគុណដូច្នេះហ្នឹងគឺពិបាករស់ញាតិញោមពិបាករស់មិនងាយទេឯណាមួយដែលថាស្ថិតនៅក្នុងលក្ខណៈគុណដែលគាត់ប្រសើរហ្នឹងក៏ มันงี้นึงรู้ปานได้ไอ้มนุษย์ยืนครุบគ្នាเบิ่งตายเด้นเอาแต่ไปจังเด้ญาติโยมนู่นได้ปานเอ้ยเด้ญาติเอ้ยเมิ้งเอ้ยเฮ้ยเด้จะลงมือตอนกําไรนั่งจิ๊บปานๆเอ้ยกะเด้ต่อโซดมอนจังอ่ะยาง Chứ không nhô có nhô mi hả lắm. Ừ. Nhô mi hả lắm xa được kéo. Môi đầu mày. Ừ. Mấy bà chuông nè lấy ấy. Muối. Muối. Ừ. Mi hả lắm xa được kéo. Ây xu con mới vào thầm ai chỗ cầm rất bụng bụng. Miền ngay khác cầm rất đọc. Đại ơi con thay em đại lơ. Nó mà chụp lên thì thấy chụp thay đây nhé, có chụp yếp mỏm lấy nữa. Nè, chụp tất cả em đi hả? Đấy, bạn mà chụp lên ơi, nghe đây. Ngày bạn chụp lên đấy nhúng. Dù dù bạn chụp lên mà đo, nhiệt nhôm mà chăm chụp ở thầm ma. À thầm ma này không yên chăm chụp nhiệt nhôm mà anh đấy. Cô ta chụp vào mấy bà nhôm đâu thế à? Rồi mà vọt đi. Thầy bạn chụp nhiệt nhôm chứ có sợ bài o, vậy đâu thầy bạn. Mà chụp nhiệt nhôm nẹ phần nông bình đi. Vậy thôi nẹ phần nông bình thôi con tử lê đó nhôm. Anh sâu cầm nay đi. Ây thì anh lẹ bong nhôm mơ đang bơ bơ. Chụp nay ấy là bò chẳng nè. Nâng ơi, ấy xông bây thì nẹ phần nó có kiểu ruột. Nếu bị mốc phần mốc mơ ba mốc. Còn nè phần bị ruột. Lên rồi sau đôi kỳ bong cho năng lô chứ. Tại cha này mơ một ai đưa mình tao rùa to nhớ. Bài xong xa vậy phụng nâng đấy anh tôi. Thôi ạ thầm ma mình nhai đấy, bài chậm đi đi. Mà ta đi xa vô gỗ, bà tao khổ mất lắm ọt đưa là một. Tôi chủ chủ. Chẳng bán thàm đấy, bán chuộc kìa tê. Ây nà mối dương cục kìa. Bạn cơ được nông tập cô về hào thà sở ma tất thệ tiết đó nè. Bởi vậy vì sầm bát nóng về miền tổng mùi. Mà thầm anh chị đi bỏ bởi nhôm sẽ đạp. Sầm bát nóng miền tổng mùi thì mùi cả tệ sầm bát. Cả tệ sầm bát nóng đòi trông đói ca để bạn cơ lang chi mà nụ. Của cơ mò chi mà nụ nóng mình nghe thế. Mẹ tôi bê cái thà bụi mà nụ cơ mò mà nụ. Sạp tông mà nụ đọc. Đó thái sạp màu với cao và với mình nụ mê nê.
mẹ đôi bên kê tha slap hai cao mau mà nuôi huynh mẹ nê chả lòng thông ơi bà đẹp lục xâm đầy thật tu lập phía anh chạm mà nuôi sát tăng nâng cứ kè rè giá bàn cao chì mà nuôi nâng cro đôi cô sân ai bia bí á à sân ai bì lần lơ nâng đôi mà nuôi huynh tìm vào đa chứ bị cro chứ nè tại à cao mà nuôi prai sô ra cái đây là chán đôi rôn cô chẳng mù chứ rôn cô mà còn nô rọc mơn rọc liên đó ta chú đang ở tàu đây ấy à nâng rôn tại bà sân ai bia bì coi lần lơ nâng bàn anh thao về cro về tích đôi mà nô hiên bàn cơn mà nô tê và đa nâng về tích chứ nha ấy bàn cơn mà nô đi xa miên bông xót xa đấy bà ọt miên bông chương bùn của tôi mùi ơi ôm khai bông khai tiên màu đấy bằng màu có bài chồng phấn bàn chẳng mà đông chứ cơ tăng thề na đi à nâng về chứ nha ấy trâu cơ chỉ sát thiết nâng trâu kì viên tâm kì trông kì thẹt kì thẹt kì tân kì cắp kì sầm lạp kì kriêu kì vẹt kì bần lẹt kì bần loạt kì bần rọt kì bần rạc oi prót oi prạc a sạch na thoái buôn mơn chiêng a na on bay mơn rồi vui à nâng về chứ mà nó bù lộ nóng tăng tay cô lại thao ấy lục lọt tình tôi như thế đấy phần nhôm anh tình áo anh đang cao bàn thì anh mẹ đâu có thôi luôn ấy nhưng mà anh vẫn tầm cá chuồng cá đồn ta vô sọt đặc liền buộc cô tức vào hông bàn thơ ai vô được một kênh lô bà đồn ta mà vô sọt lô bằng bằng là hôn đó còn là xin mi mi xin xin mi mi xin một lô đôi mi gì vậy mình xa xây một tên tên nhôm ấy à croc mê tên đúng không còn là chọn xa lạp ở hơi lô còn còn là thma đi ơn ấy tên nhôm mơ đâu mơ tầm miết tăng anh ông cái đấy tham ăn đi, bị mòn cả mông mũi từ mẹ ai nhé, mẹ soi chân đi chúng nó chưa hết, rồi cái Long Chantha đi ai soi lắm rồi cái ông làm đi cho với nhung, chân bàn đam lô ta cũng sắp sắp tóc mẹ bị bụi nai vua thế, rồi mẹ ấy hô bú, rồi chân bàn làm lô tư, thì tham ăn đi tổng sắp đá để mẹ nhẹ vua, của ai bị mòn là hai tí cho nai thì vua. Và đòi thằng nam mày mày dễ tao vì vẫn nổ mà nè vô chẳng mày nói dây prum một bơi du tấu tôi à biệt phái bọc lưa rồi xa nó xa hay đập này nó mơ ai hôn bài cu căng ai nhớ giang cái thà chẳng áo mục vậy nên ba mình hụt láng ruộng đo chung nên gì mới ơi ông làng anh mừng một gì rồi bay buồn đo cầm đặt cho lại ha ông làng ơi hả bài tây bài ấy hả không tây hả em bao em cha con ngày nay thật tình lọt chưa rồi ma thế đâu nè lọt chưa nữa này giờ hay nhôm nát nhẹ tình á mười năm nhôm nế chị tinh thần óc chương chị tinh ấy được kênh thơm ma nghề biển chặt một này chặt bàn chặt đây luôn á chị mới thật tiện vẽ ông trâu giỏi ca năng với như chị mới đấy trên là thơm ma vẽ thần óc chương toát lên buồn cả lạc chương với chương say nhưng tôi nhìn nhóm mơ bị ông đấy đấy tôi thì vẽ lên buồn cả lạc và vẽ lên top và năng về hi cay tinh mà bẹp ta tính mớ tầm râu tăng bị trước đó ban khổng có vô xe mà mong ạc biên tui lơ thông khổng đi tui lơ thông khổng ạc ba nè nâng ta cho anh ấy rút to phật cái ba là nâng ạc ba nè tài chả tài chả bạn mình nhầm hỏi hết tài chả ấy chạy xô thoa thầu đấy hả tàu khang thầm ạc mình rút mang ngon ngon mà dây nó cho anh đây cho lắm chân bàn tha tìm mùi nó gần tệ sầm bát nó cứ mình nghe bàn cờ tê nhiệt nhôm bàn cờ chỉ mình luôn nên mình nghe tê tìm bí tê sắc sầm bát cờ nông bật tê đài miến cái hào thờ ở quát bịa priên bật đau liên bẹt là miến bật phía nó còn mình nghe đài ai dương sầm nang ai dương cờ nông bật tê đài miến ở ba phía phía bà đau bà sà ma sàm bốn nè ấy nhiệt nhu mơ bị phục lô nè càng bốn sà sà nà đà sà bố vọt cháu ơn chiên kê nâng mê nà sọc mai bà tê thay
bất tế xây tiết phù mi xây lãng ca chân tư bà này dây bị chôn chiên khmai dân với quán ở ràm chào chiên kế thư xong khmai dân này tàu kháng ảm rích ở đây tàu kháng ô xử lý ở đây nữa. Quán chiên tấu lên một đó mà mau và lạc bì mau này vẫn được bàn đòn ai nhìn thấy chiên ta mà mau không quán chiên mà phê nên dân á nên là ai thay một tiếng sọc dương miên sọc xoan được phép xuôi buôn vào đây phó ạc và ba đi còn tiền ấy thuơ ngọt cho lòi tầm miên lui còn lòi tầm thuơ và đáo chê mai kê và đáo ai vọt coi chân này tàu vọt nà còn miên này sọc lộn vọt nó còn thơ con vọt nó sọc lộn vọt nó thơ con vọt nó sọc cho sọc lát đòi ngọt hào lộn mà đây nó sẵn đông tới chân á nên này thầy xuôi lắm vậy tâu miền lui chai thì chai xuôi nó sọc mai vậy nè nóc trên kia trên ai tận đây coi dễ tam lô bay máu nó sẽ nóc xuôi ấy đôi tận đây kia ấy đến khơi bạc khai kia thay thay đấy xem anh miền bên coi dễ tam đôi chứ người dân miền bên coi dễ tam đây vẫn đây toàn là giặc ba đâu đây toàn là dễ mà ai chân đâu dây dây gọi chân miên bên tàu vọt phổ phái kia nâu vọt sông sơn xuống tàu nốt miên tê bọn khmoi vẫn ngọt ngày chan nâng đó là đó ngày tất với những bạn thì vô tàu hai nô thì chăm vô ngày tùm nê ở dân đi ọt tê sập bài trên kia trên ai dân nê nâng đó là sập bài bê tàu khlang nâng dùm bẹt kê rung qua rung xuống và xua bê tàu khlang nâng ọt mà tô chi thì chong ca kê tinh mà tô thưa ai lôi nhưng đó kê mà tia lũ cháu mang kê bê hốt tàu ấy na tàu này tàu nô nhưng đâu nâng ai à cò thừa miên chẳng nhật nhố mà cái thằng nhạc lao thừa bái tôi nhạc lai thừa thể hiến nhạc cò thừa miên đôi chừng càng ọt ẩu nhất á chẳng lấy dần ná dần miên bà na bà năng tàu chừng thầm ma đâu nên đấy tê xa xong bát nâng cao nâng bật tê đà miên ở bát bịa bền bạc đau này bền đầm bền bạc phía ở tỷ bí tỷ bày nốt cái hào thà cả lạ xâm bát ca nông ca đầm bền bạc phút trả đăng và này dương mình bán ca toàn ca bền trả đăng sát đài ta bần ta dương ca toán nâu khá nông sát sà bọ ông nâng chát tốc ta chi xâm nàng ngồi đài ở đó là tỷ buôn nốt cái hào thà cộng lạc xâm bát cao nông tổ cố đài xâm ma tự thệ tổ cố đài chế thư bón tổ cố đài chế ao tiến nè nè tổ cố lắm mình nghe thế này nhiều mắng bác tổ cố khá lạc cầm nanh nó cầm nanh tôi là mềm tình cầm nanh tăng vị tôn tăng vị ta mà đo là con trao cầm nanh ở đây bàn tha cầm nanh xâm lo xa lo bị bất cầm đau xin đó là nghe ấy thơ đuổi sạp vô lôi tàu ban chắc là thầm ai chung ngon lôi chung ngon lôi bốn bậc kênh lôi ông thơ để ai sạp vô tàu ban chứ ai bà mân bậc kênh lôi tới một chai khôn ai giờ ông thất thấu đau lên bật tê na bật tê nấy gọi đau tao tinh đi tinh luôn là đấy tinh tùm nơ tinh tao chi đâu sọc dương xuống buồn giờ hai bên đấy rồi bà chi đâu rồi tầm biệt lôi chi hồi ai tao dương ông lôi được xa tinh là qua đau lên chai với việc khoản bài chứ nào ông lên là bài đấy ngọt từ xa xí khoản bài chả ngọt ọt ai xí đây chẳng nó nhiều mà bà thầm mà thầm nhẹ miên khắc lắp đôi xa hút bà thầm mà thấy ô việc khoản bài chứ nào miên khắc ngọt từ xa ọt xí nữa vô cầm rì bê nụ cầm rì nụ cầm rì lúc tụ bông vẫn tê xa cho ngọt bà kênh ai bàm mơn trong tụ bây dây nơi ngọt mệt gì đi đi bạch mơ mẫu đi vậy đâu tàu cao nó vậy nó ngon tặng cho nam tàu pi luôn đấy mà còn chồng chẳng còn mục đi thì crop chi chứ nhung mà đâu mở được mục anh đang sân nhận thu đúng không nhận thu nhận thêm mở được mục được thì chạp hai chứ sân nhận miên ấy cha con khăng mục ở cream đôi à là bị cài làn cân nhưng tờ xuống tôi nhôm mấy bán cream thơ con nâng tròn ca cái tuôn buồn ơi tròn ca cái thơ con đấy chứ thằng đầm râu chân mai mai còn tròn bàn đặt gì nâng đại rồi
slow nó chè nên nó thơ buồn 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 nó mà thay cay với những bài thơ ấy chun còn mà rồi nó vậy nên nó chạy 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 chán nên nó càng ca đấy chuẩn ly hơi từ đâu qua đi sâu chỉ mùi xăng đỏ xoan dân tóc nên mà giờ miền thôn thiên nhưng chè thôi đâu này thôn tam đa tập thiếp không miền tịnh thôn tịnh miền chở thôi chở tóc nhưng mà anh tụ không cho ca cái thứ ấy ông ma ta ở lâu rồi dân miền đọc phi liên nhưng thua ở na nay hao như mồi trao máu ở và tham miền đọc phi liên bay liên thua đá mà bực tấu bọn lục chan ấy thua bị thi chun ấy chè chờ con tấu và nắng tôi cho xong group chạm bay để cho ca thua đòi hỏi tạm phần đây so đây có hòm rồi ba tiếng là nhôm á lại nữa của bọn khăn đòi thua hỏi tu toàn kia tấu mày tấu hòm sao mãn ba mãn hòm đi xui nhá đó cái phép là dây ơi, khmer tê, mê khliên, khmer là na mau si tê, lòng chồng hơ. Bà chẳng tiết nó vô mất. Nè, bị chồng lao vô lắm, tao dự con đôi cà côn rồi nhớ. Bà thả cà đó, bà thả mấy tóc khá đó dừng anh. Thì xa lao dây mất bà xong nữa, dừng anh bàn con đoàn bà chè chồng đây. Bà ơi, hủi luôn, dễ mất đó. Đó là ai, bông xu, nên mấy tóc khá đó dừng anh. Ê thầy bọn này nhìn anh ban một con đó hãy đâu có bài thì cần ơi gì mới nữa tầm ai anh ngó bài đặng ai thầy con tay học nhiều trò gì mới đó học nhiều trò anh trai bón con chuối tê và đam chuối mê liền món đôi bạ tầm lúc ạt tâm sờ lo mình cho con liền chú ấy mà nào mau gì thì như phạt nạn cái gì mau thấu liền làm một lẽ ở hà ly nhiều mấy đòi cho kịch mà cái ạt tao quan ấy đấy tao theo với miền nam long trong khá là tăng lũ cô lũ ấy na hay tăng thâu anh bật con thơ con này mai anh ở đây ăn khá thế mà quan đi quan này về tàu về chè mình đâu thơ con kia đó cứ đứng khá thì đánh thấy nhôm á bọn phôn chả đôi nhôm chứ mà nẹt mà liên đứng mà nẹt pi liên đứng thơ ngọt trao luôn thấy con là lâu sống đọc chân ngọt mình tôi bị tao nè lâu còn chỉ một tiếng nữa thôi nhé mới mới dây nai chồ chả đáng nhưng chồ chả đáng với nó dây nai chồ tích dừng bánh tàu của ba đấy đi mà tính đến bụng bò sát ba đây là chôn mơ trăm bẩn này từ thầm thầu giấy hay hôn làm sao ai thấy lên dù bị bao đi phần nữa đôi dây bộ đồng đi vẫn bắt đói dù ở lì ngó công tục chất dây đi mơ dù dù tốt đôi khó tung mà giá chân bàn thà sát có nhưng không dây à, dây hay tà chán này có sát đấy tà cha mơ cho mơ lắm đôi bổn bột mấy thế nhung và thiệt ba ngon thế lại bạn khơi ạ mình bạn đó ơi làm chung chung thì là bài o đâu nhiệt nhung mà chẳng bàn ta miền cồn miền trao che tăng côn thưa bôn bên trái buôn nhịp ran bên chuồn ao đứng co đòi xa tới thật cô lúc rong kru xa là bao nhung đừng ngọt nia nắng co chí mà nút sầm ma tự thể đây chỉ nhận miền ca dù trâu chỉ là trâu thư trâu bán non cô nâng rồi lực nâng khơi côn bẩm nanh nhận xa làm tâu còn thư bọn ở tư chung tử áo mà đài mi mìa khla nâu rũ nó còn thư bọn chung nâng chú mua tha côn phò bà xa côn lọ nà nhiệt nhôm chẳng bàn sốc chẳng bàn chẳng ráng trâu chênh chẳng mài ư ai bà sân chỉ miên trọp xâm bát hơi mình chênh châm mai mình chênh châm ứ chẳng là dây tha miên bán tại ai mình khoa bị nhiệt mất á mình khoa bị mai ứ á à nâng miên còn miên mình dù đai đôi khăn ông bà rá lúc xâm đầy thà nở rẽ chôn á miên trọp thôn thiên hơi khuôn mình bán chỉnh châm rẽ xá miệt đà bay đá đà chả chở rí hai nụng tàu chia năm ai bình niệm nên nhiệt nhộn tầm miên mai ấu ấy mình chắc có bị điên này chăm trâu chân chăm con chăm con đang đòi phải chay được lại buồn nâng hơi này phải chay buồn nâng hơi này miên chay vừa ra ban đập ba sơn na sơn nã kỳ liên đập phê sơn che phải chay buồn nâng sập cụp hơi ao để ban phần nâng hơi ở du con về nhà chăm ran bị chôn đúng chăm ran bị chôn mà giang tiết lục sầm tai thả bất tử tam thọ phạm thì môi sập bài và cà rây vừa khôn ao sập bài cha cha nâng kia mình ao cao tục tê kệ thay chơi bìm tức chạm phục mà lúc đây cao tục chạm lắm chân bàn cha sọc dương ao là say tê bồ bồ lên là si cù thay nâng ấy mau bị con mình cho ngài vô khơi
ai không còn ban tới lên tới mà đai 1000 rồi 1000 riel lên tới 500 ấy nữa còn ba lên chánh ham chê kia rồi bần nữa bởi dương chánh mên khmeing tê nè nè thơ ấy thơ tới đùi tui lên ấy bần ta ha mà mấy cá thấu 200 còn ơ họ hai chòng ngò vậy nữa thơ ấy ơi ta sบาย thơ thơ atma mần khọt tê vì mần đal chạ một ngày 200 khmae bần chạ ơ 10000 vì mần khrò đê à bần nưng nu thơ ấy thơ tới ơ sบาย bởi ham khọt mần ban tê tôi ham khoát tờ giấy đôi ở hướng taxi vẫn miệt nhôm khang con chắc vẫn đây con tàu ca hôm ấy yêu tờ khăn con tờ giấy con đầu rú con tàu cá con hôm tôi ấy nó đánh cho tôi sai sau ấy lên mà kéo chạm pram của bông lìa cái đấy mà đi ai không mau ngon lấy chân chân ấy vẫn ấy thơ mày đâu mai cho làm ta tập mau con ở xong bốc ta nó càng đầu rú bụng bụi lẹt thắp ở hơi on đấy đỏ làm tàu ở cái sai miền này ná à mà kéo nó mà mơ lên ABC tinh tấu ăn chơi tinh tấu Campuchia tinh tấu cô tinh tấu lấy tạ lê cái mà cao nữa anh mà lấy ai không ngon rồi anh nó không ngon nhưng mà ta nó ta cha chúng ta cha lấy cha Facebook đi ông bà này ta đi vui ô anh đang lấy Facebook ông ta ô anh cao đó anh mà lấy cái này ông cao phát gì trẻ nhỏ cha lấy chẳng dội xóm mục lục tìm ra bây giờ anh chú cha tổng hồn đồ nà thường nơi cái đấy nè chẳng bàn thà nâng ạch mà nâng nhạc lạc chẳng bàn thà miên ở phục bà đai nô rô ấy nhúc ớt ớt khó đi bà thà con thà tê ở lâu con lên thấu cá con thấu cá chú vót xong xong anh đang tạm tổng nào em bà thấy con đang thấu cá tính ơi con bà đói chứ chân tức món ngao chú khoai ấy đại hơi đó còn bà là biếp đỏ slap tao thơ anh bốc spa đồng bốc nâng mà cu ấy đồn ta miền làng màu đạm mặc lọ vào nâng lộn đâu có bài nâng tạc hợp lùm mũi màu ôi không à na tao hiểu bần là liêm tài nâng bần ở ọt chứng hỏi xong bốc lúc bà nò nhám ấy nâng à nó tạc ban nhám bà hố ấy nâng nhờ đó ọt chứng tao hỏi xong bốc bà sau mà đen chạp trái rồi nó bụi ngơ trong ngọt nâng sau mà đây cái người ta cốt tạ sai nên nó sai không mau chứ nó sai chủ sẽ lai những nhọc nông nó miền nhọc luôn ngon phải cào nào vi ai tăng tháng đông ta chơi chắc là nắng ban bật cái cô nó mất vô tao phải chọn món đông ta đó ở đây một cây lâu nó hổ khi chết ngọt chết đuôi luôn nữa đào của hai đấy thường một lần chết cực chẳng mấy nó ớt vô đang còn cực ở mấy bạn ớt vô bị sủng bón ớt vô tại do bị sầm quán lố cái chế đấy nên sống chất cầm vô lo chứ mẹ là môi ghi cầm ban đang buồn lộn đi buồn thở lộn so chan ấy hồ tại chẳng anh chứ anh chơi đôi cút à nam cho nó chẳng anh vậy bởi cái này chạm trái sau mà đẹp chất ngọt lộn năng hai nữa bởi cái này hồi chẳng anh mà bê lâu em thấy ớt vô bằng chữ xui dây prung đi hướng vì prum đi vẫn tàu hoan mà khai bốn sáu tàu hút tàu dùng hút bị hoan mà tiền nên à thần đệ thôn này à đệ bôn đệ tiền nó nhiệt nhôm chân bàn thái còn là prab lấy dòng na mai ông đầu ruộng nâng prang chậm con tàu làm tàu dùng thừa con ấy sai pre đi và tam tầm nào chân tư vận tải tàu chám tha miên trop sầm bát hai mình chỉnh chậm mai ông co bị đi đấy nè chẳng dừng chỉnh chậm con tàu đòi bị chạy được lại buôn nhịp ram được chôn chun con ai ai con sờ bài đâu cả đấy vừa luôn nói sờ bài gì mặt tăng chia nên tết scal của man trong ca sờ bài càng pi còn ca đại miền máu á ông mà làm mông phần làm mông buồn sờ bài đâu mông buồn cả lát chặt bắt đầu chơi mày ăn đâu còn mà sờ bài làm mông pi ăn chim mò mà đây rồi nó ngọt mà nên đấy giặt thì dây cái này nên nó đen luôn sờ đây thôi sờ bài gì mặt tăng chia nên tết scal của man trong ca sờ bài tìm bấy bởi là tạc phô chí bò được phô cả hai chạp bởi lê bò được phô cả hai nà đầy chẳng anh miền cầm lăng nâng nhạc bà anh lục bà đàm nhớ này thế nên à hà nó mần bên trên tà hôp thế bà à hà nà hôp tâu thơ vô ôi sô cập hiếp tốt trốn công hôp à hà nà hôp tâu thơ vô ôi sô cập hiếp rừng mong dường hôp nè nâng chẳng ạ đạ tâu miền cầm lăng nó bò dường ở dụ về đạ tâu ọt cầm lăng dường ở dụ khai ở đây lưng chẳng à hà nó có bà lục bà đàm đai bò được phô cả hà na miên chi vị chiết bò được phô cả hà na cha bò ly ấy chi vị say mai âu dư nâng môn đồng trăm ba này dụng quanh hôm chăng ấy cho lòng của chọn mơ thằng minh dân bà đầu pi đi công bật thôi
đầu pi song tháng đôi clown thôi à nông ọt miếng này chè của lùm lê đôi tặng lạ đó tặng tha cồn chọn sầm làm anh miếng cho ngay na còn clean đây mà là đang ngay là đã tao quyền chú lừa mình đem ọt tê nhiệt nhôm à hà na đã cha còn lê nó mơ mai ông chặt chặt nó bài tận nông dùm này ấy trâu chơi bồng bảy giặt mình miếng chè thầy chun còn lại còn hôm làm bài dụ về mình miếng tê đó là tí bốn ca là cha đấy đào lấy scroll ca scroll vào lý đào lấy khâu cá và dụng lấy đây chun cá ca để trâu đá mong bảy muốn ai đào đồng bông pin đồng bông mũi đào cho anh đàn cháu à cháu lui cô lui là bọn nhặt xong cái tên đó à cháu rót bát khơi ai đào lâu giờ lòng cháu bây giờ lắm ngò và đói thế đấy anh ăn ban thế này nhìn nhung đào lấy khâu cá trong ban chân ban trong mai dương ở lông miền phải chia cà phê phù nước đầm bay đầm bay cầm đói miền đẹp nam một loài nhè nhai không phù dương nữa nghe rư co khai khai miền chào miền ấy nhè nhai chân máu miền phải chia cà phê phù nước đẹp mưa cà khóc trâu chân thư đầm bay riêng trong sân đạp thằng nào mà bàn lo bàn xong bàn rùa được hoa khỉ ấy ta lên rùa lắm phải chia cà phê phù cái bà bạn nay ôn nó cầm đào dục cho đôi bay này cùng như là lâu định biên anh chào phòng một lần cô luôn một tô na nấy cho bị giặt cái bị giặt thì vay giờ lắm à ra mà xa phí cho bây giờ hiện đại với một thôi cái vay ngon nó còn một tô ghê bữa cái giờ lắm chào vậy đấy đấy chẳng ta lấy khâu cá nó coi dụ lấy đây chúng nói tìm ram pro mà cha đấy ở trên cục rất thua mai âu dương cục này cha chẳng bằng cho người con là dụ với tôi là tầm râu chân con ông mai là con chẳng ba ngày phôn thế nhà con mũi còn lấy pu xin cụ vậy đó nè để em bây giờ na để vậy vậy lâu mình thò mà ra đấy, bà con này tinh tu được sắp mũi còn mưa long chân tha tê sai, vì vậy class đập anh tê sai clean chat mà anh, thằng đôi đập bay vào thôi chat tao mọp cho là lấy ai dụng mưa lên nhìn thằng mình sao là bay do thế anh như này, đất lông trâu chân chung lông trâu, đầu bay cho mình bay coi mọp, đó bạn ma mê này, chồng muốn bôn muốn ấy vẫn mỏi trâu muốn này, chỉnh máu sẽ đấy. Cho anh thích rồi cho lên alo anh không nhầm ran vô alo ôi ọt lương ơi ọt lương các bạn đang nằm lương ở khnê không may gì đó bị chạp trâu khnê anh đang ở cha hết chồng vậy nhai không may gì nữa cho quay ngoan đi vẫn là về mà xa tiếp alo định con dây chồng chuột mà đang bắt chụp dây đấy chụp nhóm ai đang tới về mấy tại dây chân dây hưởng bọn cho bà nhôm ai dây đâu mấy bà dây sạp lư bọn này đó đại chân chân là lâu bọn ngày nay rồi dây xu dây lắc ngày nay chưa mệt con mặt lâu con sọc bài ấy ơ ớt lư hăng ơi ớt lư anh bốc đôi dây luôn chân mặt chặt chặt tê tông đong đong cho mà ngọt ấy một ba men dây mui nó nâu mà đông mấy dài chalon viên tỷ mà nâu dân hết bọt về tay đó chua mà tơ lê nhưng bị tê nhai ai cho cả lang mau mau đọt dục rồi ai nó khai bay còn bóng mấy dân bay thầu cái bay đào cua vậy dưới lòng ai mà lui qua không à bị cạch cả bê đúng đây tôi alo lồng trái bay cưng ai bay ô chồ rồi chồ sụp bờ ai chồ rồi lồng chân chồ rồi tao à nhưng mà anh có nhiều mấy nào nào vậy ơi cái này nó chlon biến bị nó bắt tại bên tay lục chang ô nâng lục chang mà nam chang play ai đó ô ở đó về đó vậy đó xu chộp xu lang mai ai học 9 ai tha ơ của ngọ bán ớt đấy con cái này chong chu mên á ỷ chu bằng mấy bà cha ra hay chang chong cha cái gì đi với bán đấy bần đó ấy chong đây cho cút đi vậy đi ơn bạn đi dạ con chơi tao vật thôi vậy mà vật thôi ai dây dây tê nhai nhai ngoạp mong luôn và mình vô lõ công mong lớn miền ca trăm dây đặc miền ca bạch dây đòi tôi chẳng nghe mà đam đòi chà chà thằng o kia nè một thằng mơ nó tê tao luôn mơ đấy ở một đi buồn của bơi đó trăm đấy ở một đi buồn đừng nữa nó dây tê tao mấy thật cờ tê là nhiều mất chẳng mang tha lâu nắng chấm ran bị chôn nâng thua thì prang cái nhà này dây tháp prom bị chà lấy trâu che của prang thua nâng cứ áo tầm râu chặt mai áo dơ của bà mai đang cọt chân tàu hoa đàm cát đang cọt trâu cọt chân bàn tu rồi sáp chân bán tới những cọt tàu đạp lồ na quay ở cọt mờ tư cọt chân tàu phong hoa na đàm cát làm biết đắc cọt tàu bà chân một tu đắc cọt tàu mu lại mà ngọt tàu tàu cho còn cho bầm cho còn ớt miên dây mũi nó sọ còn đã là bị cắt tấm này cắt lấy được nhiều luôn nhá
tầm nâng bàn đặt sọ quạt đôi bàn bọc mình chứ sòm đông sọ màu đông nhưng đó là bê chào quạt đọc mai oi lục bạc mốt dây bị dây nâng chỉ một tô men chỉ biến là bẹ kêu đi để cho ông có bắn cho bị lơ một tô đôi trường ca anh ta mà đang ngô học gì cùi mò ai đờ xu nó chơi chạy chào chơi lươn mấy về tham về nhà tô hiến đi côn chui nhở ngon đó nghe bạn này cháu của chồng cháu đặt về về mai về đặt bọc lết đòi qua đấy bạn đặt mình ôn về làng bao một ngày đòi đấy mấy đầu chị mơ đòi ảm được con đây chị thưa anh mơ à bạn đặt về về lết đòi là vậy chẳng là cha ở chồng cha cha hay chồng chị tô mình không biết ai chồ chồ chẳng nó xóm bụng tầm thá là cháu về nó tạt má ru lại mà ngoa bạch đòi ọp bốc vào lần mấy con chồng nấu cha cha ọp toàn ọp chồng thiết này phần đang ngại nữa nên chẳng còn là bà đang nhờ ta thôi dùm ra bình chôn nó mời dụ về như miền pram nâng nó nhiệt nhôm đó ai dùm nói chồng cơ rồi nâng đầm râu chất mai âu dương tại mai âu chân đá bà xanh chỉ còn lốt dường chè tàn còn đó nè tại bà à ôi nà không nà á à nâng tê màu thầm ma mới chăm mà thầm ma bà đào bà ôi vậy ta mấy tôi là đánh cho mà không sao mến à miền mà đài láng côn chun mà khai học sập bơn ha sập bớt ban chất à ban chất gì sao là na uốn đẹp đi của họ với anh ở ngay mẹ na cân anh cái côn không biết ban vui được không bà là mà khai học sập mượn mà khai ha sập mượn miền mai ạ ca tử du lên rồi ta miền côn ạ ca tử du bên miền mai ạ ca tử du lên rồi à thì chư vẫn kì tâu mơ oi chia đa ca đây ca cái oi lôi chai chú nó là thế mà đang côn côn đi mai à cắt là nhú nó ban oi tần đâu ngọt mùi lột à bạc lột quạt ná con lột nó mà đông pinh con ba tần đâu nó mà rấy ấy mà khai tần đi ngọt xa ban tần rạch mà của mình này ná lên ngày sau tao đọc khó bẩn à ấy lột đọc chiêng bẩn à mình này ná ấy bông tiếng của mình sốc ở là ngay ru đôi mà nó vừa thà tây ban đây ban nhân tao chơi ta chạy chạy đó con trao nuôi kha tinh sẽ chan kha nhân tao bập bập bon tiền khmer tây nhôm mà khai sam sập ngay ta khoa ngò mùi khmer phong à biết chứ phóng tàu còn hai nó khuyên lang mong coi mấy tiết đó ba ơi ba ấy bập khai tắc lang cả lăng phong đôi co nhiệt nhôm co co rong sẩn lâm co hầm sai đấy co rồi nôm bảy tắc lang chăng còn ban lâu mặc sai chỗ tao nó ngọt nó ngọt lâu nó sợ ấy tức lên lên cái bát và mẹ na lung rồi thôi chơi hai lần không đó lung trăng lung lung ai mình rồi ba chân ba ơi ba ai khai tức lang comment bon comment tiền đi ai tức comment bon comment tiền comment ai chán là ngay rùa spư cái tuốt chân nó đúng rồi ai cho ngon ngay ngay chẳng bàn thao nhiệt nhô mà chẳng ọc con nhiệt nhô mà chè muốn chè ấy màu chẳng hết á em mơ lên miền co miền mi ấy thì nó đến là múc đục tăng tăng đục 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 mi đi ấy múc rồi ấy chẳng nhô xa khỏi cây cam thí á rồi thà ở lâu bọn ấy dừng tình bình đằng ai bọn xây xây đi để đạp lưu đó để đạp lưu nữa và bàn thơ bọn xa khỏi dừng bởi cây lâu dừng quay trên đôi chi sạch củ nghiên sạch bảy nghiên nằm trong vòng túng nữa này ôi chung anh ông mày à này đi lâu đấy đang bày nghiên ngay chứ đang đó à cái chỗ vọng túng đó ngay ổn ngơ quá nè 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 tin là nắng ấy mau chân máu ừ coi dùng quay trên như thầy lạ thầy ấy chân máu ấy bọn khai lên tờ tê sá lên xiên bay cả đồng bọn ấy xiên bay khai nó an à lê bấy xiên đó em đã xò xiên ấy rồi ấy qua tháng xiên nó cha mới thấy kho chẳng anh ư cha hôn luôn ai đâu ọp đã à là biếm cho mình dây nó tàn dây nó cho họ quay dây bụng mày ngon rồi thì thăm bố mơ khó mà nó đừng băng mơ ai nữa nó ư mơ chồng mơ lớn ai cho anh bạch ngà ngon bạch tế bạch ấy bán nó nhiều mau chở nè bán nó nhiều trang khôn chở nè mớ luôn nè nhìn ấy luôn ở nhôm rồi dây tao mày chọc chớ rồi nhặt con kia mới tiếp màu buồn sang sập bên này tia đấy đây có bao nhiệt nhôm đấy có bao nhiệt nhôm mà có bàn cui chẳng á là phần đang bàn thôi nè này
ແລະປະເນຈອດຍິດຍົມມັນບານບັນຕໍໄວຊງາຍເດສໍາຄັນໄຕອະພິໂຕພ້ອງຍິດຍົມນະເລືອກຄວາຄາໃດກໍສົມອຈຽສາຍໂຕໃຫ້ຈໍາດອຍນາລໍຍິດຍົມຢູ່ຕົກຂອງຈິດໂຕຈໍາດອຍນາມັນລໍຍິດຍົມປາຈາວເລົ້າກໍລາຍນາເລງຊາຍິດຍົມປາຈາວເລົ້ານະອາກໍລາຍນາເມນເຕນຕົກຂອງຈິດໂຕນະທໍາມະດາເດກະຖ້າແນັກເລງສໍາໃດເວເລງອີ່ນັງມີຄົບ រីឯអ្នកពោះលេងអីនឹងត្រូវអាបាត់ចិត្តអាត្មាអ្នកទេសនាអ្នកសំដែងចង់តែឲ្យត្រូវទាំងអស់ហ្នឹងតែបើត្រូវខាងប្រុសខុសខាងស្រីត្រូវខាងយាយខុសខាងតាត្រូវចិត្តខាងកាមេរ៉ាខុសចិត្តខាងមេគ្រូត្រូវចិត្តអ្នករត់ម៉ូតូខុសចិត្តអ្នកលមអ្ហ៎ខុសចិត្តអ្នកស៊ីទៅសោះខុសចិត្តអ្នកហឺបាអញ្ចឹងគប់ចិត្តត្រូវទេ ຈັ່ງມີໃນຕາອະນຸລອມກະໄລນາລອຢູ່ກະໄລນາມັນລອບາສຈາວລົງມະນຸດເວມັນເຈັດມີເລື່ອງເດເວຄົ້ຍຕາອະກະໄລນາລອມັນຢູ່ເດອະກະໄລນາອະກະຈັ່ງຈັບໃຫ້ຍັງດາມຈັ່ງແມ່ນເດຍິດຍົມຈຳນົດລອລອຄໍາຖືກໍສ້າງປະເທດມາກະໂນເມືອງເຄີຍຄົ້ມມັນຕິດຈັບໂຕອົງຕໍານາອັນນັ້ນມັນຕໍາຕົ້ວເດ លោកអ្នកទេសនាក៏ដូចគ្នាបើលោកនិយាយត្រឹមត្រូវទាំងអស់គ្រប់ម៉ាត់ខ្ញុំអត់បានសើចមកអឺទេអាត្មាប្រាប់ទល់តែលោកលេងលេចកើតលេចកើតលើកោខ្ញុំមានសុបាយចិត្តប៉ុន្តែដល់ពេលអ្នកមួយចំនួនគេមិនសុបាយចិត្តគេចាំចាប់កំហុសហើយគេរិះគន់គេថាលោកទេចឹងត្រឹមត្រូវលោកទេចឹងមិនល្អថាបើលោកដឹងទេមិនល្អទៅមុនលោកល្អទៅលោកមិនល្អមុនទៅស្អី បានខូចដែរឯងតែគេມັນល្អរត់មហោគេដែរមកពីឯងມັນល្អដូចគេដែរបានមហោអាມັນល្អដែរអត់ដែរអញ្ចឹងអីហ្នឹងមែនយាយទៅខឹងមើងមុខមើលចង់ដែរខ្យល់ហើយយាយព្រមហ្នឹងដល់ប៉ុណ្ណេះអស់កម្លាំងទៅមួយខត់មកអីហេបអតិហោ កន្លែងណាល្អយើងយល់ណាកន្លែងណាມັນល្អយើងបោះចោលលោកខ្ញុំដែលអាណានិយាយត្រូវទាំងអស់ទេបើនិយាយត្រូវទាំងអស់គេមានអាថ្លៃសរៈកថានឹងគេសំនេរឲ្យបានហើយនេះនិយាយមកម៉ោងមានសំនេរស្អីនឹកនិយាយដឹកនិយាយដឹកយីនិយាយនេះចង់បោះចោលរោងណានឹងណាឡើងប៉ុណ្ណេះយកមកនិយាយនឹងបានចិត្តពេកបើនឹងបានហើយនិយាយនឹងបងទៅរត់ហើយ ແລະលោកវាខានអាចស្រ័យចុះហើយសូមជូនបុណ្យកុសលដល់អាយឧត្តមលោកជំទាវលោកលោកស្រីកូនចៅគ្រប់គ្នាបងប្អូនចាស់បងគ្រប់គ្នាសូមឲ្យរកស៊ីមានបានអាយុវែងហើយសម្រស់កាន់តែស្អាតចឹងណាហើយបានប្តីនឹងសតចេះផឹកទាំងអស់គ្នាទៅខ្ញុំនៅប្រុសបើមិនចេះផឹកបានស្អីនោមខ្ញុំឯងសើចស្អីណាអាយុវែងទាំងអស់គ្នាចឹងទៅ ไอจูบบอลยายตาต่างอ้อគ្នាสมัยศอกจำรานอายุเวงกําชับสลับไอ้นั้นรู้ให้ดอกสนายครบគ្នាទៅนั่นไงป้าอายุมะเนี่ยมารวยหกมารวยหกโยต้องเก่งงอป้อนอกគ្នាយើងมาเนี่ยนั่นครับป้านาญายรวยมือไอต้องจูนพ้นทั้งอ้อญาติโยมนะเตียงทั้งอ้อគ្នាนั้นสมบัติอายุเวงทั้งอ้อគ្នាนะอนุโมทนีการจะรวมสมได้จอกปันให้ไอ้เอวัง Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Thank you.